Jami. Kemudian media person nong belai kena hambai, tini orang Chandrogat, Chopis, Ram Chandrogat constituency ni engai tini borong gunang sar Ranjit Debormano logirina ni nei 10,323 TTF Tripura Teachers Federation 10,323 ni bakak tei failajak tini nok ni bebak problem depression tension bebak no khibi no orot tini kuthum laijak tamge bubagrani saimano bubagrani imang tini Greater Tripura Land Greater Tripura Land no successfully bubagrani imang no muk thango talangna ni bagai bo kaisa bubagrani sengkrak mana ni bagai tini sar Ranjit Debormana logirina ni phajak ang koinai ani khazani Krisuta ani khazani All Tripurani 10,323 rokno ang koinai tini buskangni chongmari 16 tarik chongmari o tini 10,323 rok Tripura mothano गोबां बुधबाय जयजुक्त खायै tini bubagrani imangno tei tini 10,323 ni chakrino ekta secure lama mandrinani bagui maji tirinai tei bubagrano belai kheno hambai education no bubagra chungno education bini tamhinani bini ani sinimong hingkai ang TTF ni no kaisa Tripura Teachers Federation 10,323 ni o district ni Koroksa Secretary Busuk pang nong bising tini oro mazan no jaga to tini bebak nogo gobang no borong no phaina tongmani haipano bisi phaimalia prai 40-50 jon tini sarno logirina ni phaijak हामबाय मारिओ 10,323 jara sebungni seplai rijangnai borok tini bubagrani chobao phaibo saphimani bagui जों bubagra kogrika borokno borok jokhon choba khalai tongfru bubagra dagi oi no ang puila borokno onosun jagao thango borokno mairum maikha tai rango sum subaikha aboni borok choba khalai tongmani somoyo borok je choba khalai tongfru je ko khalaimani bujak frubo जों thange hospital go naikha subaikha tabuk bochini ochong mariwo je bison documents जों bubagra kogrika borokno chakri krinai जों क्षमता फाइके फार्स्ट प्रायोरिटी रुइनो जों borokno chakri rinani nei जों chini bubagra kogrika tamni hingakai ha dofani bagai thanchakai choba khlainani bagai bubagra jotono no kobokha angkha khlaio 10,323 poribarok je kosto khai nukhungo tabuk tonglai jao जों hasteo क्षमता फाइमानि yagolo bongno problem bongno biar mokak nai hinai tam hingakai committed bubagra जों jotono borokno logi tuino जों chobao busawoi जों koplayungai borokni thinang kaham khlainani bagai जों chaitoknai bekai tamni bagai tini जों oro khwai 24 Ramchandra gato जों tini o gorangotila amchaya hairogo जों tini himboto himoi chini lukurongno amchani jara butar songno bo जों chini sisarinai chini flagrabo जों kainai itimojeno chini oro hajar borok kormiro khaisokoi becha belaikeno tongthokjak tini thasingo srapsan agino जों chongmari nagise जों oro koplaini kham rokkamai thasingo musalai peileka tini botabo kham oro bodol phailajak tini bo जों chongmari ni sikangno जों ha dofani samung tanglairo koplaini phasingo thangai tongo ang khaklayo jotto tabukbo jara bubagrani khorang khanayako ba tabukbo bubagrani mukti klaimano wansukui mayako ang borokno koinai phaidi tako orai poroi ingoi chini kono benefit tongla kono lab mungla hali जों bubagrano logiriwo chini thinang ni kahamni bagai जों phaksa kai choba khlaine ombu chini 10,300 jonani tabuk jong je bagai tabuk जों logirika bubagrano logirika noroko phaibedi जों jotono thansa kai choba khlaine